Karong pini Karbi Anglong Tv9 News kilang aradono phansame karong pipaju panil. Pini berta thandang nelimen mirdam phangjupi. Tangte non ki bertang tonpen arj ponikha. Lasonsi matijong ni phai ning kansuri hini rankor kethom kindu langso kajir ronghangpi memorial pagalong kajir ronghangpi arani katalonpon. Lakha ko da chok Duarbagori Constituency kapalu kohora kindu langso kajir ronghangpi arani katalonpon. Bang so mai Cheng chia aphrang Karbi honghari aron ateng pen vulkan kamatha arkle ponlo. Lapen bang so arkle ka phejo mesen pusi rusar pen than pachini pon. Lapen non ki vang jilang aning kanta pining ason thak arkle phejo aron ateng pen klempon bom jilang puta rusar pen than pachini pon. Puchot Karbi kur phomen pen karcho alun pen aro sumara hin pen kajir ronghangpi aphan karcho jai mekta pe man pon bangso bi puchot mai Cheng pon thulo bangso mai long aluhiaman pen Duarbagori VDC chairman Sarkoi Rongphar la pen dolamara joint committee chairman Mongor Singh Tirang VDC member John Kathar la pen Sunaram Singh nar la pen amparta rongasar tumchi tongdunsi bangso mai long RDP dun bangso mai long alihia tumpen sikajir ronghangpi aphurkimu alam te than pachini pon lapen Karbi lote Karbi vilote vipu alam en ponsi kajir ronghangpi aphan archu ponlo Kanchas dikoma presiden Ojit sar alangli parenteng mate Japon ten lapen longri ke cinghon labangso lapen arji kimenai karsa arnam pera presiden halabangso ho kungri tinung pisidolan kami kai ma alangli tu si jehokdam sepatu pen kai dadang kidun ber tenangan sepatu pen ipai kajirong kanceng tango sodim raidun de kanceng pen teneko kan non ke konana kreket homan yang kalumon si amen ti lasi kajirong labangso si ipai pansi kai tan kajirong hangpi apang ilitung cikimonang ko alam peke lapoyano ilitung tirthe adang pia Lumbajong constituency ke parlo dipu ambara chum scam scrap center che koinot matipong rongmar chong inhi gas gudama chaino tuwar ke mission ka via jogra da tum thur pak pen tuwar longle ki thok kaching thura sokar mate parivartan pukai ke ning jever tim Karbi Anglong atum di bhutan ke parlo matipong rongmar chong inhi gas gudama dom kedam atwar non puan ta silam le dera jok pinira da tum chito situwar ka silam pon bangso puthak war number 3 commissioner aphan batai than pajar milo bangso atowar kasilam chi aphan bonta thang respondere barla por hodra da tum kedam ke bang ka siksa kiso ki pona hut auto driver atum han ki du ko ka jok bang ve school college ki dun lo ka charli atum ta kedam ke bang kisung thetan bino La Sipini Rada Tum KAACCEM Lumbajong MSC Pen Dipu MLA Aphan Chuni Rimtilo Je Bangso Towar Prabjin Pen Mate Barla Chala Nalile Aphrang Kasilam Ji Aphan Bokajan Pen Arun Taro Karbi Anglong Tv9 News Matre Vidaya Academy School Ningkani Sikechok Arani Katalon Lasonsi ni phai ning matijong achiklo rongagora Anglong Matre Vidaya School Ningkani Sikechok talon ponlo lapen adon to advance Christmas mate pre-Christmas ajai mek sitami dengpon bangso ajai mek along alhia man pen kachetong dun Mr. Rajesh Lekthi bid officer Tiltho Chetri anpata ke ongdong armu chetong dun pen alira champidun anpata nimarlia tum lapen teacher atum pen Rusit kachi wongta padupon adun thu student atum pen sitame rusit kachi wongla pen langme sen kilun ke kan paklang pon lason thak thaksi non ke wangjian ning kan sitame mi sen pen talon pon jibusi principal Narayan Chetri pen nangthandun Matre Vidaya Academy School along Fast Foundation Day lapen Karlitang kajir ronghangpi pre-Christmas celebration ajai mek mi sen mi et pen Pachun pon Silunizan pen Dhorom Terang Karbi Anglong Tv9 News je Matri Academy School labang school lake ronga gora ingleng arong si ponlo labang school hi
komite hin pentu kecini gila halo tebangelang aningkan kapan tebangelang apor ansu se labang school ke aphrang ko theki pacung ko theki aphan tebok tere ronghangpi pendang lok deopani angkang ke doarat kapan Karbi Anglong rat tapi nangacerap dun pen labang school kapan tang ko di pantang ko kecini pon Pinia berda ke lang si intong pon ikoklo dumi thangmi